Malawi Brief. Omvera nazi nkhani madzulo pa MBC lero pa 31 March 2026. Khalani pomwepo. Tiyambe ndi nkhani yokuti wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC a Benson Tembo ati kubwera kwa Brian Banda pa udindo wamkulu wa bungweli kubweretsa chiyembekezo chatsopano ku ntchito za bungweli. Atembo amayankhula izi pamwambo olandira ndi kuziwitsa Banda kwa ogwira ntchito a MBC mu mzinda wa Blantyre. Ruth Chinangwa wafika ndi ripoti. Malinga ndi Atembo, komiti yayikulu ya bungweli ili ndi chikhulupiriro chonse mwa Banda omwe tsopano atenga udindowu chifukwa cha ukadaulo wawo. Pachifukwa ichi iwo apempha ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito limodzi ndi Banda popititsa patsogolo ntchito zake. Mwazina iwo alimbikitsa umodzi pakati pa ogwira ntchito zomwe ati ndi mfundo yokhayo yomwe angatumikire Amalawi mwaluntha. Brian Banda ali ndi kuthekera kumene ali nako monga munthu amene akuyidziwa ntchito yake ya kuulutsa mawu pa wireless komanso pa television. Ndi zimenezo zomwe anthu ambiri angaphunzire nangati munthu otakhala ndi luso kapena nditi kufuna kuti uphunzire china chake ukhoza kuphunzira kuchokera kwa Brian Banda za mmene amagwira ntchito nawenso nkuthekera kuti uchite zimenezo. Ndiye pamene apeza zina zimene zili mu MBC komanso iwo abweretsa zina zimene abwera nazo kuchoka kumene anali ndiye kuti pakhala kupezeka kuti anthu ali ndi kuthekera kwakukulu posintha MBC kuti ikhale yodalirika komanso yokondedwa ndi anthu onse. Pakadali pano Banda ati ndokonzeka kugwira ntchito mosakondera komanso kuchita zinthu poyera. Banda alowa m'malo mwa Moses Chiwone omwe amagwirizira udindowu kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Amwenye komanso machina omwe amagulitsa zitsulo zopanda ntchito ku mayiko akunja akuaganizira kuti ndomwe akulimbikitsa mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za Eskom ndi mabungwe opereka madzi m'dziko muno. Izi zikutsatira kumangidwa kwa amwenye awiri omwe anawapeza ndi mawaya akopa ndi zinthu zina za bungwe la Eskom komanso mabungwe opereka madzi. Amwenye awiriwa padakali pano ali m'manja mwa polisi pomwe akudikira kukayankha mlandu. Boma lakweza mitengo ya lendi ya nyumba za boma kuti zizigwirizana ndi mitengo yomwe ili panopa. Nduna ya zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matauni a Chimwemwe Chipungu anena izi kuti boma lakweza mitengo ya nyumba za boma komanso za Malawi Housing Corporation pofuna kuti zigwirizane ndi mmene zilili pa msika wa nyumba. Ndunayi anena izi pamene mapereka tsatanetsatane wa momwe ndunawu ukuyendetsera nyumba za boma. Malinga ndi Chipungu, mitengo ya nyumba za boma ayikweza ndi 65 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira pa 1 April chaka chino, pomwe nyumba za Malawi Housing azikweza ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira pa 1 May chaka chino. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito yosamalira mzindawu kuti ukhale waukhondo. Mfumu ya mu mzindawu Peter Banda ati konsolo yachita izi potsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino adalamula pa zakufunika kosamalira mzindawu ndipo ntchitoyi ikulimbikitsidwa ndi bungwe la Beam Trust. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mkulu wa konsolo ya Lilongwe Clement Stambuli atsimikizira amalonda kuti konsolo ikonza galimoto zingapo zothandizira ntchito yochotsa zinyalala ku msika. Iwo ati mwazina aphunzitsa komanso kugwirana manja ndi anthu a mu mzindawu momwe angasamalire zinyalala m'malo omwe mumapezeka anthu ambiri. Komano chomwe ndinganene nchonena kuti ngati council sitikungoona nkhani yati magalimoto ating'ono oti yayi. Pakali panopo ndi galimoto imodzi yokha yayikulu yotenga zinyalala yomwe ikupanga service town yonseyi, misika yonse yomwe ndiyosakwanira. Ndiye ine ngati chief executive wa Lilongwe ndalamula kuti tikonze magalimoto athu owonongeka akale kuti magalimoto amenewo athe kuthandiza kuti zinyalala zitha kuwoledwa pa nthawi yache m'misika athu yonse. Lero tayamba kuno ku Nsungwi chifukwa ku Nsungwi kuno kunali chimulu chachikulu cha zinyalala chomwe amachotsa m'misika. Kuchoka kuno ku Nsungwi tilowera ku Ngwenya kuti tikaone kuti kodi tingapange bwanji. Komanso china chomwe ndachiona chosangalatsa nchonena kuti anthu
kugwiritsanso ntchito pamene pakuyikidwa zinyalapo nkuwapanga manyowa amene akutenga kupita kumunda. Chifukwanso chinthu china nchonera kuti anthu athu akhale ndithu ophunzitsidwa kuti zinyalala tisangozona ngati chinthu chokataya, ndi chinthu choti chingathe kutithandiza. Fetereza okwera mtengo, manyowa amuntaya amathandizanso. M'mawu ake, mfumu ya mzinda wa Lilongwe Peter Banda ati ntchitoyi ichitika mogwirizana ndi mawu atsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri chifukwa ithandiza kupewa matenda monga kolera. Ntchito imene ndiyofunika kwambiri monga mukudziwa president athu Profesa Arthur Peter Mutharika ananena kusonkhaniza ukhondo phatiziraponso Beautify Malawi nakamba koso zokhudzana ndi ukhondo. So ukhondo sakungonena wa nyumba mokha komanso misika malo amene ife tikupangira business fa malo amene ndi amene akagulamo zakudya. So izofunikira kwambiri kuti misika yathu ikhale ya ukhondo. Wapampando wa msika wa Nsungwi komwe kunachitikira mwambowu a Albert Zuwawo ayamikira ntchitoyi ndipo atagwira ntchito limodzi ndi khonsolo ya Lilongwe kuti akweze ukhondo mu mzindawu. Chofunika kwambiri kuti adindo atenge nawo mbali kuti msika muzikhala ukhondo. Monga mukudziwa msika wa ukhondo ndikuti anthu amakhala mwamphamvu. Tikakhala ndi msika woti muli umve matenda osekula mimba, kolera amakhala kuchulukira zimene zimabweza mbuyo chitukuko. Popeza kuti munthu amene akudwala sangagwire ntchito mwamphamvu. Mukuonera kuti msikawu malo onse amene ali otheka kufikirika timasesa bwinobwino, koma vuto limakhala kuti mazinya zambiri zikaonjekana malo ena kuti zinyamuke zipite ku ntaya kucha pamakhala povuta kwambiri. Pamene timaona kuti kubwera kwanu ndi zinjinga izizi ngati zingathekenso kukhala ndi njinga yathu kusungi kuno kuti special yathu ndikuti mavuto azinyalala azakhala mbiri yakale kusungi kwathu kuno. Ntchitoyi ikuyembekezeka kufalikira malo ena monga zipatala, sukulu ndi misika ina ya mu mzindawu. Kansala wa ward ya Luwinga mu mzinda wa Mzuzu a Clavel Mhango awalumbiritsa lachiwiri pa mwambo omwe unachitikira ku maofesi a khonsoloyi. Mhango anapambana kukhala kansala wa ward pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC linachititsa pa 17 March chaka chino. Ludovico Nyirenda wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu, meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anapempha Mhango kuti agwire limodzi ntchito ndi makhansala anzawo. Ndalimbikitsa Mhango kuti akuyenera kugwira ntchito molimbikira komanso athandize ward ya Luwinga chifukwa monga mukudziwa ku Luwinga ward tinalibe kansala. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agomeziyani Nyasulu anati kubwera kwa Mhango kuthandiza anthu akudera kwawo kukhala ndi zitukuko zomwe akuzifuna. Panopo madera onse a Mzuzu ino kuyimiridwa ndi asogolerawo amene azinyamula zitukuko zochomene kubwera kuno ku council. Pakati panali ngati panali gap kuti anthu aku Luwinga analibe asogolero wawo mu council, analibe voice mu council. Kansala Mhango wali pa nthawi yomwe akhale pa mpandowu alimbikitsa umodzi kuderali posatengera ndale. Iwo anatinso chidwi chawo chachitukuko chili pakukhala ndi chipatala, musika wa makono ndi kuwapezera chinyamata zochita zokhuza ntchito za luso losiyanasiyana. Choyamba ndiyamikire Mulungu chimene chachitika papa nchinthu choti chapamwamba makamaka kuno ku Mzuzu. Mukuona umene ndikuonekera ndine mwana koma aku Luwinga sanaonere msinkhu wa munthu iyayi, koma naona kuti umumu muli mphaso yoti ndi atumikire. Ndiye ndikunenesa panopa zomwe anasankha ku Luwinga ndi zimene ine nditumikire. Khonsolo ya Mzuzu panopa ndi makhansala 15. Ludovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Apolisi awalangiza kuti akhale ndi katswiri pa ntchito za makina a intaneti ndi makompyuta pozindikira kuti umbava wambiri masiku ano ukuchitikira pa intaneti. Mkulu oyendetsa malo ophunzirira zinthu zosiyanasiyana ku Mzuzu University otchedwa American Corner a Alan Kanyundo anena izi ku Mzuzu pakutha pa maphunziro a apolisi ndi azimayi okhudza makompyuta. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambo opereka masetifiketi kwa apolisi achizimayi 20 omwe amaliza maphunziro okhudzana ndi za makompyuta omwe nthambi ya American Corner inachititsa ku Mzuzu, Akanyundo
adayamikira akuluakulu a polisi kamba koyikapo chidwi kuti apolisi achizimayiwo achite maphunzirowo. Kufunikira kwake nkonena kuti padakali pano m'maofesimu ntchito zambiri zikugwiritsidwa ntchito tikugwiritsa ntchito makompyuta kuti tipange ntchito zambiri. Ndiyenawonso azimayi wa polisiwa sangatsalire mbuyo, akuyenera kuti adziwe maluso mmene angathe kugwiritsira ntchito kompyuta kuti ntchito zawo athe kuzigwira mofulumira komanso mwaukadaulo. Mkulu wa gulu la polisi achizimayi kumpoto a Monica Munthali adati maphunzirowo adali opindulitsa kamba kuti adziwa zinthu zomwe ziwathandize kugwira ntchito yawo mwaukadaulo. Maphunziro amene wanali ofunikira kwambiri kwa ife azimayi, mmene mukudziwira kuti mzimayi pa chibadwidwe chake ali ndofoka. Kufoka kwake kumapangisa kuti ntchito zina asazifikire, komanso taonanso nena kuti mmene dziko likuyenda ndi digital, amati digital china chilichonse chikudzera m'makompyuta, m'mafoni, ndi tinaona kuti nzofunikira kwambiri chifukwa ku office kwathu kuli ntchito zina zoona kuti timafunika tisunge mkompyuta, komanso zikhali za private, komanso ndoti zikatithandizira kuti ma information athu asatayike, azisungika. A American Corner apempha utsogoleri wa polisi kuti ugule makompyuta kuti zomwe aphunzira apolisiwo akathe kuzigwiritsa ntchito. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Boma lati likukonza lamulo lomwe lidzikakamiza anthu azomangamanga kufunsira upangiri wakamangidwe moganizira chilengedwe kuchokera ku nduna wa zachilengedwe. Nduna ya zachilengedwe a Patricia Wiskes amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wokumbukira za nyengo pa dziko lonse. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Samphiri koma akuwerenga ndi Helix Manemba. Chaka chino chilengedwe ndi nyengo mdziko muno zakomana ndi mavuto ambiri, omwe misewu yathu ikugumuka chifukwa cha mvula yamphamvu, nyumba zina za mbali mwa nyanja zamira ndi madzi osefukira, komanso anthu ena amwalira chifukwa chakuti nyumba zawo zawagwera. M'mawu ake, nduna zachilengedwe a Patricia Wiskes sanabise kuti kusalabada zachilengedwe pomanga zinthu zachitukuko kukuonongetsa dziko lino ndalama zochuluka chifukwa sizikumakhalitsa. Iwo anati unduna wawo wachilimika zokhazikitsa lamulo loti omanga zitukuko zosiyanasiyana azikatenga kaye upangiri ku nduna wawo ndi cholinga chakuti chitukukochi chisamakhudzidwe chilengedwe chikakalipa. Pakati pa kuno ku Malawi takhala tikuona ngozi zochuluka zomwe zimadza kambaka kusintha kwa nyengo, manyumba kugwera anthu osiyanasiyana, komano kuchoka pano kupita kutsogoloku unduna wathu ukukhazikitsa lamulo lonena kuti onse omanga ma buildings akuluakulu amene pa chizungu timatcha ma public infrastructures azionetsetsa kuti akumanga ma building olimba, onena kuti olunyengo itasintha motani ma building iwa azikhalabe chimozimozi. Pankumanowu ndunayi inakhazikitsa mndandanda wa momwe nyengo yayendera chaka chatha. M'mawu ake, mkulu wa nthambi yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Aluse Mtiratira anati ndondomekoyi ikuonetsa mmene nyengo yakhudzira magawo osiyanasiyana m'dziko lino chaka chatha. Ripoti ikusonyeza ndithu madera amene mvula sinagwe mokwanira, ndipo ndi mmene production yathu imene inakhalira anthu amene anabwerera kumunda ikumafotokoza bwinobwino ndithu. Ikumafotokozanso mmene mvula imene inabwerera amene yapangitsira kuti mwina madzi achuluke mu nyanja zathu ikufotokoza bwinobwino, ndiponso mwina ndi anthu omwe anali affected mu njira zosiyanasiyana ikumatha kufotokoza bwinobwino. Ndithu kumayang'ana zonse kandi ma floods kandi ma dry spells kandi mphepo imene tikumayang'ananso even kutentha heat waves ikumathanso kumasonyeza kuti chaka chatha kunatentha kwambiri kuposa average, zimene zinapangisa kuti tikhale ndi ma heat waves zimenenso zinathandiziranso panga contribute kuti mwina kumundanso nthawi zina kukhale kovutirapo. Zokondwererazi zinayima pamutu olimbikitsa anthu kutsatira machenjezo osiyanasiyana a nyengo, komanso kufunika koyikapo chidwi polimbikitsa kupeza mauthenga a za nyengo. Gulu la chinyamata la Climate Smart Cities ndi mabungwe ena apempha nyumba ya malamulo kuti itsike ndalama zochuluka zolimbana ndi ngozi zogwa tsitsitsi zomwe zimakhudza dziko lino. Gulu lapemphanso boma kuti likhazikitse malamulo othandiza anthu kuti azipewa ngozizo zisanachitike. Achinyamatawa apereka chikalata chawo cha madandaulo ku komiti yoona zakusintha kwa nyengo ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Austin
Fukula wafika ndi ripoti. Ulendo wokapereka madandaulo awo unayamba ndi ndawala kuyambira pa Game Complex mu mzinda wa Lilongwe mpaka ku chipata cholowera ku nyumba ya malamulo. Mwazina achinyamatawa omwe akugwira ntchito yolimbana ndi mavuto otsaka mpaka kusintha kwa nyengo akufuna kuti nyumba ya malamulo ithandize poyika malamulo okakamiza kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito yothana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi zikhale zochuluka. Iwo akufunanso kuti pakhale kulondoloza mmene ndalamazo zagwirira ntchito komanso kukhazikitsa thumba la achinyamata lomwe lingathandizire achinyamata omwe ali ndi luso lothetsa mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo mwazina. Martin Manyozo ndi mkulu wa ntchito ya Smart Cities. Tili malamulo abwino amene tinali ndi Vision 2020 koma sitimaluma ngati dziko la Malawi. Timakhani malamulo abwino mwenanso mayiko ena kumaberaso kwa ife koma ayi ndithu Paris Agreement timapanga follow zino ngati zimene tindi Disaster Risk Management Act, Physical Planning Act, koma anthu tikunena pano kandi kusanje kandi kuchikwawa kandi kuti osewa ali malo amene soyenera kukhalapo koma amakhalapo chaka ndi chaka. Anthu athu amene ali zisogolatu samaluma kapena kuonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa. Wapa mpando wa komiti yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ati aone Henry ndi amene alandira chikalatacho. Iwo ati komiti yawo ionetsetsa kuti nkhawa za chinyamatawa zafika kwa adindo oyenera. Tipita nazo kwa Clerk of Parliament akakakambirana muona zikulowa mu nyumba ya malamulo ndipo tikuzikambirana ndikukhulupirira kuti inu ngati atola nkhani muzakhalapo nthawi imeneyo kumvera ndi kutsatira kunena kuti petition yomwe inaperekedwa yakambirana ndithu ndipo zotsatira zake muzathanso kuzitola pomwepo pamene tikukambirana mu nyumba ya malamulo. Gulu la Climate Smart Cities lati nkofunika mgwirizano pakati pa boma, mabungwe ndi anthu osiyanasiyana pa ntchito yolimbana ndi mavuto akudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza kumapeto mu mpikisano wa maiko anayi wamkulu omwe unachitikira mdziko la Botswana. Izi ndi malinga ndi nkuti timuyi yagonja ndi chigoli chimodzi kwa adu ndi timu ya Botswana m'masewero ake omaliza mu mpikisanowu. Malawi yagonja m'masewero ake onse awiri mu mpikisanowu ndipo sinagoletse chigoli chilichonse. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu. Ndi zimenezo nkhani madzulo komanso Flames sizamva Flames tingoyithetsapo. Khalani pomwepo pomwe tikhala ndi mapulogalamu otsatira.